Nehemia 9, Nehemiah 9. I te 24 o ngā rā o tēnei marama ka huihui ngā tama a Iaraira, nohopuku ana, he taratara anō ngā kākahu. He oneone kei runga i a rātou. Now in the 24th day of this month the children of Israel were assembled with fasting and with sackcloths, sackcloths and earth upon them. Nā ka wehe a ngā uri o Iaraira i roto i ngā tangata kē katoa, tū ana rātou, whākina ana e rātou ō rātou hara me ngā kino o ō rātou mātua. And the seed of Israel separated themselves from all strangers and stood and confessed their sins and the iniquities of their fathers. Tū ana rātou i ō rātou wāhi ā i te tahi o ngā wehinga e whā o te rā ka kōrerotia te pukapuka o te ture a Ihowa, a tō rātou Atua. Ā i te tahi o ngā wehinga o whā, e whā o te rā ka whaki, ka koropiko ki a Ihowa, ki tō rātou Atua. And they stood up in their place and read in the book of the law of the Lord their God one fourth part of the day, and another fourth part they confessed and worshipped the Lord their God. Nā ka tū ki runga ki te pikinga o ngā Rīwaiti a, a Hehua, a Pani, a Karamiere, a Hepania, a Puni, a Herepia, a Pani, a Kenani, nui atu tō rātou reo ki te karanga ki a Ihowa, ki tō rātou Atua. Then stood up upon the stairs of the Levites Jeshua and Bani, Kadmiel, Shebaniah, Bunni, Sherebiah, Bani, and Chenani, and cried with a loud voice unto the Lord their God, Bunai. Kātahi ka mea ngā Rīwaiti a Hehua, a Karamiere, a Pani, a Hahapania, a Herepia, a Hōriia, a Hipania, a Petahia, Whakatika whakapae ki a Ihowa, ki tō koutou Atua āke āke, kia whakapāngia anō tōu ingoa korōria e whakanuia nei ki runga ake i ngā whakapai, i ngā whakamoemiti katoa. Then the Levites Jeshua and Kadmiel, Bani, Hashabniah, Sherebiah, Hodijah, Shebaniah, and Pethiah, Pethahiah said, Stand up and bless the Lord your God forever and ever, and blessed be thy glorious name, which is exalted above all blessing and praise. Ko koe ina ko koe anake a Ihowa, nau i hanga te rangi, te rangi o ngā rangi, me o reira tini mea, te whenua me ngā mea katoa i runga, ngā moana me ngā mea katoa i roto, ko koe hoki te kaiwhakaora o aua mea katoa i koropiko ana hoki te ope o te rangi ki a koe. Thou, even thou, art Lord alone. Thou hast made heaven, the heaven of heavens, with all their host, the earth, and all things that are therein, the seas, and all that is therein. And thou preservest them all, and the host of heaven worship, worshipeth thee. Ko Ihowa koe, ko te Atua nau i whiriwhiri a Aperama, a kawea mai ana e koe i uru o ngā Karari, waina iho e koe tōna ingoa ko Aperehama. Thou art the Lord the God who didst choose Abram and brought us him forth out of the Ur of the Chaldees and gave us him the name of Abraham. I kitea hoki e koe he ngākau pono tōna ki tōu aroaro nā whakaritea ana e koe he kawenata ki a ia. He mea kia homai te whenua o ngā Kanaani, o ngā Hiti, o ngā Amori, o ngā Perihi, o ngā Iupuhi, o ngā Kirikahi, kia homai ki ōna uri. Nā kua mana nē i a koe ou kupu i tika hoki koe. And foundest his heart faithful before thee, and madest a covenant with him to give the land of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, and the Perizzites, and the Jebusites, and the Girgashites, to give it, I say, to his seed, and hast performed thy words, for thou art righteous. I kitea anō e koe te tūkinotanga o ō mātou mātua i Īhipa i rongo anō ki tā rātou karanga i te Moana Whero. And didst see the affliction of our fathers in Egypt, and heardest their cry by the Red Sea. Nā homai ana e koe he tohu, he merekara ki a Pārao, ki āna tangata katoa, ki te iwi katoa o tōna whenua, i, ho, i mōhio hoki koe ki tā rātou whakakake ki a rātou. Nā kua whai ingoa koe koia anō tēnei ināianei. And showedst signs and wonders upon Pharaoh and on all his servants and on all the people of his land, for thou knewest that they dealt proudly against them, so didst thou get thee a name as it is this day. I wāhia anō e koe te moana ki tō rātou aroaro, a whitia ana rātou i te wahi maroke i waenganui o te moana. Tēnā ko ngā kaiaru i a rātou, maka ana e koe ki ngā rere, anō he kōatu ki roto ki ngā wai kaha. And thou didst divide the sea before them, so that they went through the midst of the sea on the dry land, and their persecutors thou threwest into the deeps, as a stone into the mighty waters. Ā, ārahina ana rātou e koe ki te pou kapua i te awatea, ki te pou ahi i te pō, hei whakamārama i tō rātou ara i haere ai rātou. Moreover thou leddest them in the, in the day by a cloudy pillar, and in the night by a pillar of fire, to give them light in the way wherein they should go. I heke iho anō koe ki Maunga Hinai, a kōrero ana ki a rātou i runga i te rangi. Homai ana e koe ki a rātou he whakaritenga tika, he ture pono, pono, he tikanga pai, he whakahau. Thou camest down also upon Mount Sinai, and spakest with them from heaven, and gavest them right judgments and true laws, good statutes and commandments. Ko tau hāpati tapu nau i whakaatu ki a rātou me ngā whakahau, me ngā tikanga, me te ture, nau i whakahau ki a rātou arā nā tau pononga, nā Mohi. And madest known unto them thy holy Sabbath, and commandedst them precepts, statutes, and laws by the hand of Moses thy servant. I homai anō e koe he taro i te rangi mō tō rātou mate kai, i whakaputaina he wai i te kōhatu, mō tō rātou mate wai. I kī anō ki a rātou kia haere ki te tango i te whenua i oati ai koe kia hoatu ki a rātou. And gavest them bread from heaven for their hunger, and broughtest forth water for them out of the rock for their thirst, and promisedst them that they should go in to possess the land which thou hadst sworn to give them. Otia ka whakakake rātou ko ō mātou mātua, ka whakapākeke i ō rātou kaki, kīhai hoki i rongo ki au whakahau. But they and our fathers dealt proudly and hardened their necks and hearkened not to thy commandments. Kīhai i whakaae ki a Rongo, kīhai i mahara ki au merekara, i mahi e koe i roto i a rātou. Otia kua pākeke ō rātou kaki, whakakekea ana rātou, whakaritea ana e rātou he rangatira, kia hoki ai rātou ki tā rātou mahi pononga. Ko koe ia he atua muru hara, he tohu tangata, he atawhai, he pūhoi ki te reri, he nui te aroha, a kīhai i whakarere i a rātou. And refused to obey, neither were mindful of thy wonders that thou didst among them, but hardened their necks, and in their rebellion appointed a captain to return to their bondage. But thou art a God ready to pardon, gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and forsookest them not. Āe rā, i tā rātou hanganga anō i te kouākau i te mea whakarewa, i tā rātou kīanga, Ko tau Atua tēnei e kawea mai ai koe i Īhipa, a nui atu ā rātou whakapātaritaringa, whakapātaritaringa. Yea, when they had made them a molten calf, and said, This is thy God that brought thee up out of Egypt, and had wrought great provocations, Otia i te mahi o au mahi aroha, kīhai koe i whakarere i a rātou i te koraha, kīhai rātou i māhui i te pou kapo i te awatea, hei ārahi i a rātou i te ara, i te pou ahi i te pō, hei whakamarama i a rātou i te ara anō i haere ai rātou. Yet thou in thy manifold mercies forsookest them not in the wilderness, the pillar of the cloud departed not from them by day, to lead them in the way, neither the pillar of fire by night, to show them light, and the way wherein they should go. I homai anō e koe tau wairua pai hei whakaako i a rātou, kīhai hoki tau mana i kaiponuhia ki ō rātou māngai, i homai anō e koe he wai ki a rātou mō tō rātou matewai. Thou gavest also thy good spirit to instruct them, and withheldest not thy manna from their mouth, and gavest them water for their thirst. Ai rā, e 40 ngā tau i atawhaitia ai rātou e koe ki i te koraha, a kīhai i hapa ki tētahi mea, kīhai ō rātou kākau i tāwhitotia. Kīhai anō ō rātou waewae i pupuhi. Yea, 40 years didst thou sustain them in the wilderness, so that they lacked nothing, their clothes waxed not old, and their feet swelled not. I homai anō e koe ngā kingitanga me ngā iwi ki a rātou, ā wehewehea ana rātou ki ngā wahi mō rātou. Heoi kua riro i a rātou te whenua o Hehepona me te whenua, me te whenua o Oka kingi o Pahana. Moreover, thou gavest them kingdoms and nations, and didst divide them into corners, so they possessed the land of Sihon, and the land of king of the king of Heshbon, and the land of Og king of Bashan. I whakanuia anō e rātou a rātou tamariki kia rite ki ngā whetū o te rangi, a kawea mai ana rātou ki te whenua i kī ai koe ki ō mātou, ki ō rātou mātua ka haere rātou ki reira tango ai. Their children also multipliedst thou as the stars of heaven, and broughtest them into the land concerning which thou hadst promised to their fathers that they should go in to possess it. Heoi, haere ana ngā tamariki, riro ana te whenua i a rātou, a pēhia ana e koe ki tō rātou aroaro ngā tāngata whenua, ngā Kanaani, homai ana e koe ki ō rātou ringa, rātou, ō rātou kīngi me ngā iwi o te whenua, kia meatia ki a rātou tā rātou i pai ai. So the children went in and possessed the land and possessed and possessed the land, and thou subduest before them the inhabitants of the land, the Canaanites, and gavest them into their hands with their kings and the people of the land that they would that they might do with them as they would. Nā, kua riro i a rātou ngā pā kaha me te oneone mōmona, kua whiwhi anō ki ngā whare e kī tonu ana i ngā mea papai katoa, ki ngā poka wai kua oti te keri, ki ngā mara waina oriwa, ki ngā rākau hei kai, tōna tini, a kai ana rātou ka mākona, kua whai kiko, a koa ana rātou ki te nui o ōu mea pai. And they took strong cities and a fat land, and possessed houses full of all goods, wells digged, vineyards and oliveyards, and fruit trees in abundance. So they did eat and were filled, and became fat, and delighted themselves in thy great goodness. Otia ka tutu rātou ia ka whakakeke ki a koe, maka ana i rātou tau ture ki muri ki o rātou tuara. Patua iho a e, e rātou au poropiti i whakaatu tikanga nei ki a rātou. Kia tahuri ai rātou ki a koe, nui atu ā rātou whakapātaritaringa. Nevertheless, they were disobedient and rebelled against thee, and cast thy law behind their backs, and slew thy prophets, which testified against them to turn them to thee. And they wrought great provocations. Nā reira i hoatu ai rātou e koe ki te ringa o ō rātou huariri. Hoariri. A whakatoia iho rātou e rātou, heoi i ngā wā i mate ai rātou. Ka karanga rātou ki a koe, ka whakarongo koe i te rangi, ā, i te maha o ōu mahi aroha. Homai ana e koe he kaiwhakaora ki a rātou, i ora ai rātou i te ringa o ō rātou hoariri. Therefore thou deliveredst them into the hand of their enemies, who vexed them, and in the time of their trouble, when they cried unto thee, thou heardest them from heaven. And according to thy manifold mercies thou gavest them saviours who saved them out of the hand of their enemies. Otia ka whai tanga manawa nei rātou kei te mahi anō rātou i te kino ki tau aroaro, nā whakarerea atu ana rātou e koe ki te ringa o ō rātou hoariri, ā, koa ērā hei rangatira mō rātou. Nā, ka hoki rātou, ā, ka karanga ki a koe, ka whakarongo koe i te rangi. He maha ngā wā i whakaorangia ai rātou e koe, rite tonu ki āu mahi aroha. But after they had rest, they did evil again before thee, therefore leftest thou them, them in the hand of their enemies, so that they had the dominion over them. Yet when they returned and cried unto thee, thou heardest them from heaven, and many times didst thou deliver them according to thy mercies. I whakaatu tikanga anō koe ki a rātou, kia hoki ai ki tau ture, otia whakakakea ana rātou, kīhai hoki i rongo ki au whakahau. Nā ka hara ki au whakaritenga, he mea hoki ēnei e ora ai te tangata, ki te mahia e ia, whakahokia ana e rātou te pokohiwi, whakapakeketia ana ō rātou kaki, kīhai hoki i rongo. And testifiedst against them that thou mightest bring them again unto the law, thy law, yet they dealt proudly and hearkened not unto thy commandments, but sinned against thy judgments, which if a man do, he shall live in them, and withdrew the shoulder and hardened their neck, and would not hear. He maha anō ngā tau i kūkume roa ai koe ki a rātou, i whakaatu tikanga ai ki a rātou, he mea nā tau wairua i roto i au poropiti. Heoi kīhai i tāhuri ō rātou taringa, nā hoatu ana rātou e koe ki te ringa ki te ringa o ngā iwi o ngā whenua. Yet many years didst thou forbear them and testifiedst them against them by the, thy Spirit and thy prophets, yet would they not give ear, therefore gavest thou them into the hand of the people of the lands. He nui ia nō tau, nō tau aroha, te whakapotoa rawatia ai rātou e koe, te whakarere ai rātou i atua atawhai hoki koe, he atua aroha. Nevertheless, for thy great mercy's sake, thou didst not utterly consume them nor forsake them, for thou art a gracious and merciful God. Nā tēnā e tō mātou Atua e te Atua nui, e te Atua kaha, e wehengia ana, e pūpiri nei i te kawanata. I tae mahi tohu, kei iti ki tau titiro te hē katoa e pā mai nei ki a mātou, ki ō mātou kingi, ki ō mātou rangatira, ki ō mātou tōhunga, ki ō māma, ki ō mātou poropiti, ki ō mātou mātua, ki tau iwi katoa o ngā rā o ngā kingi o Ahiria ā tae noa mai ki tēnei rā. Now therefore our God, the great, the mighty, and the terrible God, who keepest covenant and mercy, let not all thy troubles seem little before thee, that hath come upon us, on our kings, on our princes, and on our priests, and on our prophets, and on our fathers, and on all thy people, since the time of the kings of Assyria unto this day. Ōtira tika tonu tau i ngā mea katoa i tākina mai nei ki a mātou, he pono hoki tau mahi ko tā mātou ia he kino. Howbeit thou art just in all that is brought upon us, for thou hast done right, but we have done wickedly. Ko ō mātou kīngi, ko ō mātou rangatira, ko ō mātou tohunga, ko ō mātou mātua. Kīhai i mahia e rātou tau ture, kīhai hoki i tahuri ki au whakahau, ki au whakaaturanga i whakaaturia e koe ki a rātou. Neither have our kings, our princes, our priests, nor our fathers kept thy law, nor hearkened unto thy commandments and thy testimonies wherewith thou didst testify against them. Kīhai rātou i mahi ki a koe i tō rātou kīngitanga, ā, i tau pae nui e homai e koe ki a rātou, me te whenua nui, whenua mōmona e homai e koe ki tō rātou aroaro, kīhai rātou i tāuri i ā rātou mahi kino. For they have not served thee in their kingdom and in thy great goodness that thou gavest them, and in the large and the fat land which thou gavest before them, neither turned from their, they from their wicked works. Nāna he pononga mātou i tēnei rā, nā ko te whenua i homai nei e koe ki ō mātou mātua, kia kainga ōna hua, ōna pai, nana, he pononga mātou i reira. Behold, we are servants this day, and for the land that, the, that thou gavest unto our fathers to eat the fruit thereof and the good thereof, behold, we are servants in it. Nui atu hoki ōna hua mā ngā kingi i meinga nei e koe hei kingi mō mātou, nō te mea he hara mātou, kei ta rātou e pai ai te tikanga mō ō mātou tinana, mō ā mātou kararehe, ā, he nui atu te hē i a mātou nei. And it yieldeth much increase unto the kings whom thou hast set over us because of our sins, also they have dominion over our bodies, and over our cattle, at their pleasure, and we are in great distress. Ahakoa tēnei katoa ka whakarite mātou i te kawanata pono, pono, tuhituhi rawa, ka huritia iho i ō mātou rangatira, i ō mātou Rīwaiti, i ō mātou tōhunga. And because of all this we make a sure covenant and write it, and our princes, Levites, and priests seal unto it.